Twj quav yeeb. Cov neeg quav yeeb ces twj ces zoo no twj. Twj quav yeeb ces pawg lug li no. Lub no ces nyuam qhuav yuav lub no, nyuam qhuav xaj tim Thaib los 2000 npaj no. Tsoom phooj ywg, hnub no kuv yuav coj nej los saib tej qhov kuj hais no ces kuj muaj li tej nej pom no, muaj tej nyuag ub nyuag no rau kuv dig no na. Tej no ces tej qhov puj hais ua li zoo li nkaus cov neeg quav yeeb, yuav ib yam tas xav yuav ob yam, yuav ob yam tas xav yuav peb yam tuaj li na, rau qhov tias yuav tsis paub txaus li yom. Ua neeg nyob ces nws ua li tsis paub txaus li. Sawv daws cov phooj ywg nej muaj qhov puj hais li cas los thaij rau peb sawv daws saib thiab. Qhov no kuv nyob rau ntawm uas Kham Vias Moos Moj na yom, kuv kuj ua txuj pawg seev me ntsuj me ntsis sau uas lawv tias music los yog tias txuj pawg seev dom tli na. Ib tsoom phooj ywg cov nyob deb nyob ze nej ho xav, leej twg ho xav ua dom tli no los txhob ua siab deb, ho hu xov tooj tuaj rau kuv na yom. Kuv kuj tsis yog ib tug neeg keej keej tab sis mas kuj lam ua raws li qhov yus txawj. Vim tias tam sim no peb cov nyiaj nyob hauv peb teb chaws no los kuj fawb lawm thiab ces lawv cov ua keej keej ua zoo ces lawv kuj yuav kim heev, yog peb cov tub ntxhais hluas no muaj tej tug nyiam nyiam los kuj tsis muaj nyiaj yuav mus ua tau li thiab yom. Ces leej twg ho nyiam no los txhob ua siab deb, hu xov tooj tuaj rau kuv los tias ho tiv tauj rau kuv, ho cov nyob ze ntawm Kham Vias no no los, khej Kham Vias khej Moos Moj no no los leej twg ho muaj siab cia sau xav ua dom tli thiab no los kuj tuaj ham kuv yom, tuaj ham kuv kiag los tau, yog tsis tuaj ham kuv los kuj hu xov tooj tej tuaj rau kuv, kuv kuj zoo siab txais tos sawv daws na. Kuv kuj tsis tau muaj dab tsi ntau thiab ne yom, kuj muaj tej nyuag me ntsuj me ntsis li tej nej pom no xwb thiab. Rau qhov tias yus kuj tsis yog a xij phov no thiab ces yus kuj lam nyiam nyiam na ces yus kuj lam ua lam ua xwb thiab. Ces yuav kom xwm rau dom tli los kom xwm rau nej zoo npaum li lawv cov mws phlos mws a xij mas kuj yuav ua tsis laib, tab sis mas kuj nim no muab kaug ruam me me rau nej ua ntej yom. Peb ua neeg nyob ua ntej peb yuav mus rau qhov kaug ruam loj, peb yuav tsum pib qhov me me ua ntej. Tsis muaj ib tug neeg los yog tias nyob nyob cia li mus kiag rau qhov loj no, qhov no kuj yog niam txiv yeej ib txwm muaj moo mas mas peb kuj ua tau li ntawd, tab sis yog niam txiv tsis muaj moo mas yus ua los ntawm yus tus kheej xwb no ces yus kuj yuav maj mam mus qhov me me mus rau qhov loj xwb no yom. Ces peb ua tug neeg nyob ho txhob tas kev cia siab thiab, yog yus ho muaj kev vam muaj kev nyiam lawm no los yus kuj coj mus xooj xwm yus tus kheej thiab muab dej siab dej ntsws rau yus tus kheej thiab. Yog yus tos lwm tus muab dej siab dej ntsws rau yus xwb ces qhov ntawd kuj yuav peem tau tsis tau na. Yog nej sawv daws leej twg ho nyiam thiab no los kuj tuaj ntawm kuv tau, cov tub ntxhais hluas ces nyob ze. Nej hais tias xav ua txuj pawg seev tab sis mas tsis paub qhov chaw ua no los tuaj ntawm kuv no, los pab sau ntaub sau ntawv rau kuv. Es yog cov nyob ze no no ces nej ua tau, nej hu tau no ces kuv mam coj mus mij rau nej thiab. Yog nej ho tsis xav li cas no los no kuv ho thaij tso rau YouTube kom nej ho nrov thiab. Qhov yuav nrov thiab tsis nrov no mas yuav tsum yog tus neeg nws muaj siab ua tiag tiag. Peb ua neeg nyob kuj tsis vim hais tias yus yuav nrov tsis tau, yog tias yus muaj siab cia sau ua tiag tiag ces yeej yuav tsum nrov tau thiab. Yog tsis nrov laj dav loj laj dav cov phab ej nas ej los yus kuj nyob rau xaim tas ntawm neeg thiab. Peb ua neeg nyob nyias kuj muaj nyias txoj hmoo, tej zaum yus ua tsis hlob tsis yau xwb yus twb ho nrov lawm. Tej tug ua ntev los lawm kuj nrov tsis tau thiab. Qhov no mas nyob ntawm nyias lub idea nyias lub tswv yim xwb na yom. Peb ua neeg nyob peb txhob muab lub ua kaj tso pov tseg, peb txhob muab lub sij hawm zoo tso rau pov tseg vim tias peb txoj kev ua neej no nws zoo ib yam li uas tus dej uas ntws mus lawm nrad lawm xwb, tsis muaj qhov yuav ntws rov qab los pem roob. Peb lub hnub nyoog ces laus zuj zus lawm xwb yom, yog peb tsis phav thab nas peb tus kheej, tsis tsim kho peb tus kheej ces tsis muaj sij hawm pes tsawg li lawm. Yuav los kho peb tus kheej thiab. Tsoom tub ntxhais hluas sawv daws los nej txhob xav txog txoj kev mus ua liaj ua teb lawm. Lub ntuj nim no yog lub ntuj muaj ntau txoj kev khwv noj khwv haus, yuav tau xyaum nrog luag khwv noj khwv haus online, xyaum nrog luag ua yam twg tau kuj ua, yuav tau muab yus tus kheej coj mus ua rau qhov es kom lub teb lub chaw saib yus muaj txiaj ntsig ib ntus nyob rau thaum yus tseem hluas thiab no xwb yom. Hais li no mas kuj tsis txhais tias yuav mus ua qhov kom nrov sai, tab sis mas yus kuj maj mam ua mus na. Tej qhov puaj hais ces zoo li tej nej pom no. Yog Nej leej twg ho xav tuaj no los kuj tuaj tau. Hnub no ces yog lub kuv nyuam qhuav xaj tim Thaib los na, hnub no lawv hu ua Sound Card, Sound Card, peb los ib txhia hu tias audio interface, nyiaj hauj ni vaj u no. Kuv nyuam qhuav xaj tim Thaib los tias coj los xyaum rau me nyuam yaus kaw ub kaw no kaw txuj pawg seev no tab sis mas kuv nyuam yaus kuj tsis nyiam thiab ces kuj tsis tau kaw thiab kuj sim sim me ntsis me ntsis thiab kuj kaw ib zoo thiab tab sis mas lub niag chav no los phem phem thiab ces lam ua kom ua no txhob nroo nroo tej poj niam me nyuam xwb yom, rau qhov tias yus ua tej no ces muaj tej zaum ces pheej ua mis mis nphoos nphoos txog tsheej tag hmo li no ces nroo nroo tej poj niam me nyuam ces zoo nkaus lawv kuj tsis tau zoo pw thiab ces yus kuj tsis xav lov kuas lawv tsis xav lam qha lawv thiab no ces thiaj ua lub nyuag hoob no dig no tej zaum yus kaw qhov rooj rau lawm no ces nws ho nrov rau sab nraud thiab los nws ho nrov nyuag tsis tsawv xwb nws ho tsis nrov heev no na. Ces sib ntsib li ntawd ne tsoom me phooj ywg sawv daws.